saib nas na. Hmo no tua nas na. Tua ces lawv ob tug no na. Nas ncuav tuaj lig tshaj plaws na. Tuaj lig lig, tsaus ntuj, tsaus ntuj mas tuaj na. Cov tuaj ntxov ces tav su twb tuaj noj na, ces tuaj pem tsev tuaj ces tuaj txog ces lig dhau na, ces dhau ces noj tas na. Tshuav ob tug no, ob tug no tuaj nyuam qhuav tua laib hlo no na. Loj kawg na, nas ncuav, nas ncuav xiav na, loj tiag tiag na. Tus no raug kiag no na, tus no ces tuaj tsaus ntuj dhau na, ces kuj raug kiag plab no na. Qhov tias xav tua taub hau tab sis tsaus ntuj dhau tsis paub tsom tua li na. Tsaus ntuj heev li na. Tuaj ib hmo lawm ob tug no xwb na. Leej twg nyiam saib nas nrog kuv saib tau na. Tua ob hneev lawm ob tug na. Kaum twm nas xiav mas zoo nkauj tiag tiag na. Tus kaum twm mas ntev li ntev xwb, ntev tiag tiag na. Kaum twm ntev zoo nkauj tshaj. Tus no ces kuv muab rub rho ib qho na tus no. Tus no ces kuv ntes ces kuv tsis nqa riam ces nws yuav muab kuv tom ces kuv rub tus kaum twm rho na. Cov kuv saib tau na, saib nas na. Ib chim tua laib nas ntsooj mas muab rau peb saib na. Ob tug no ces yog nas xiav xwb na. Yog leej twg nyiam ua lub neej nyob toj siab rau kuv saib tau na, hneev li zoo li no xwb na. Lub neej toj siab ces yeej yog noj zoo li no xwb na. Tua laib tsawg heev na. Yog tias tuaj tua ib hnub mas nyaj yuav laib ntau thiab, tab sis mas muaj hauj lwm ces tuaj lig lig ces nas tuaj noj tas na. Ces tua laib ob tug no xwb na. Twb txog 5 moos nkaus mas laib tuaj na. Tua laib ob tug no xwb. Tsaus ntuj tsaus ntuj xwb tsis pom pem siav li na. Tus tom qab no ces tua maub lawm xwb twb tsis pom li na. Nyob ntawm hav zoov thiab tsis tsaus ces twb tsis pom li na. Lam nyem pheej hmoo raug lawm xwb na, tab sis kuj raug thiab. Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, lub neej nyob toj siab ces zoo li no xwb na. Nej ho zoo li cas na? Yog tias muaj dab tsi txawv txav ces tso kuv saib tau na.